Ta asina ku e aña aki un biaha mas nos ta invitá señora notario Rodriguez Takema ku aña pasá e aktividat tabata asina eksitoso ku hopi hende muhé a pidi pa nos ripitié i nos gustosamente a aserká notaris un biaha mas i el a bai di akuerdo pa asina bin duna mas informashon pasobra esun di aña pasá hopi hende a keda sin haña kontesta riba nan pregunta. Nos tin un programa tambe na unda ku tin diferente artista lokal ta bai duna nan presentashon. Pa e poema nos tin tres persona, nos tin Omaira Breton, Lady Ruth ku ta sinta banda di mi i tambe Lady Adi. E grupo di baile di Sentro di Bario Playa Pabou tambe lo ta presente ku dos baile. Kantantenan ku nos tin ta Soledad Reina, nan tin e mes sol, i tambe Quincy Hasham ku tambe pa basta aña ta presente durante nos aktividat i e ta kanta e kantika, e kanshon, e himno di hende muhé proklamá aki na Sentro di Bario Playa Pabou, e kanshon Muhé. Un invitashon ta bai na tur hende muhé, bin na Sentro di Bario Playa Pabou, e aktividat ta tuma lugá ocho di mart, nos ta kuminsá pa shete or i nos ta terminá pa nuebe or. Mi ta pidi tur hende ku ke bin, por fabor, bin trempan, bin shetor, pasobra akinan na Playa Pabou si nos bisa shetor, ta shetor nos ta kuminsá. Tur aña ocho di mart presente ku poema den nan dushi i bunita programa. Manera Dennis a bisa, e promé sinkuentanan lo haya un regalo bunita pa rekordá e dia aki I manera el a bisa, Rodriguez Takema, señora notario, lo ta all out pa contesta preguntanan di curason y pa duna informacionnan balioso pa nos derechonan di hende muhe ta bon comprendi. Permiti mi solamente un chispa di un poema pa duna e publico, berdad, televidente, Un tiki tambe di e dushi ambiente ku ta bai tin e anochi aki den sentro di bario Playa Pabou. Bin skucha Omaira Britten, Ariana Coleman, konosí komo Lady Ari, i mi persona dia djabièrna ocho di mart, shete or pa nuebe or den sentro di bario Playa Pabou. Bin ku un kurason kontento i yen di gradisimentu, pasobra e ta un bendishon Cu Centro di Bario Playa Pabou ta e centro mas activo riba Aruba y ta corda semper ariba nos hendenan muhe.